Bakateka twamusengela kuno ku Ntindi ground ku Nakonde. Pali ino nshita nsuminisheni njite bakateka balande na imwe, Your Excellency. Yes, Mamkwai. Thank you very much. Abena Nakonde muli uli muli uli muli uli muli uli muli uli muli uli. Abena Nakonde muli uli muli uli muli uli. First and foremost, I want to appreciate everybody who is here. Bakateka balefwaya ukumitotela bonse mwe bali pano. All of you that are here, we want to recognize you. Mwesinyama muno muli pa ekateka akulonda amisalifye sunyasalifye ukuwapo kwinu panjendeyo o. We also want to say thank you for welcoming us well here. Nakulonda kuti asalifye tata e president pakumupochelela ichete ni nsansa vino mwamupocherelawo o. I know that in 2021, during the elections, we were not allowed to campaign here. We were fought, we were attacked, but you people voted for us. Nasalifya, nasalifya, nasalifya. Akuti tumanyilenye participate mu 2021 ekateka pano umanga amakampeni akulenga amavoti wamwimilisile kokwe ulongo amukanyi kwizako o lelo kulukundo lwinu mwena Nakonde mwakatusileni mpendwa amumuvota mwamwika muofesi wa mitemo nganinye sunya wasalifya nganinye. So we are here to, th- to say thank you for voting for us. Ekateka awizile kotso chonye chonganye itakuti aize misalifye pakumuvotela weliwe nuuteko wa UPND. Your vote allowed us to work for you. Ivoti linu lyamuzumilize kuti awombele mwemwe mwewina Zambia. To show you that we love you. Hey guys, leave the people there. Whoa, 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 whoa. Lekeni abantu, lekeni abantu. Niwe bonani we? Lekana wantu wamamapanga kamvulunganya papo, lekana wantu, lekana wantu, lekana wantu, lekana wantu. Eh. Lekana wantu mama mukupanga papo kamvulunganya, lekana wantu. Mwikale Lekana wantu. tondolo, mwikale tondolo, mwikale tondolo. Mumyalale myapa kuti mwimvwe ekateka vino kulonda avwange kwakwe mwemwe. Okay guys, tumfane panono, eh? Twivwane, twivwane wayaya, twivwane, twivwane kateka kuti twivwane chongo pole. Your Twivwane. vote, your vote has allowed us to save you and we are saving you with love. Ivoti linu lyalenga ekateka nu gavumenti yakwe ukuti iyamiwombela sunya ikulonda ukumiwombela nganinye. To show our love to you, that's why we have reintroduced free education so that abana babapina, abana banshiwa, bonse baye kuma school, free education. That's the way we show our love to you. Ukumilanjiza ulukundo achino waleta koneko amasambililo aya kusambilila lutu na ndikusukulipira na ndichimwi mu masikulu yenzinya ya uteko pakuti abana wanshiwa wana wanshiwa awalanda wana wasina pakulema wasambilila ukwaula ukuchulika. Our love is through the meal allowances for students. Sinya ulukundo lwitu lwaloleka pakunyoska ama meal allowances nanti impiya zino zikapwa kuwalukazi na walumendo wano wali kumaskulu amakulu ama university na macolleges. Our love to you, our love to you is through the increased CT, CDF 30.6 million kwacha ulukundo per year. lwitu lwakwe lwaloleka mwe CDF ino konye kwanakonda tikulandawo kuli 30.6 million kwacha mu maakaunti ya kanso mukwakuti tungaombela awina Nakonde. We also want to show our love to you. Nakonde needs a secondary boarding school and we will ensure that you have a secondary boarding school. Sinya nkulonda tubilanjizge ulukundo enakonde ikalondeka e secondary e boarding school sinya twantumilanjizge kuti twamipa e boarding school munakonde mu o komani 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 wayaya. Our love to you is to work on the roads, to work on these border posts so that we get a better border post. There is no congestion. Our love to you is to buy the maize at a fair price from you so that this problem of maize that is coming here is not being bought. FRA has been instructed to buy all the maize from you so that you do make business, good business, you look after your families. Ulukundo bwitu lwandi luloleke pano twandi tumipanjile imisewa mukaya nga swinyanu kumikuziza e border post ino ile ikale tinchiti mvule kwakona konde nukukala ifisaka pamutengo uzima ukulu tuchisile instruct wa FRA ukuti watalike nambanya kukala umutengo ufisaka pamutengo uzima pakuti ntululundizika misaka zotuluva kona konde zisile. I want to say to you, we are now ready to develop every part of Zambia kwabula kapatulula. Kulanda ndande kwa pamwemwe ukuti nomba tuipekinye ukufuntula uyankolelo munchende zonse mu Zambia pakuti insitu iwe anzima. And we will continue working for you. Abena Nakonde, we love you. We love you so much. Mwah. Twalilila ukumiwombela mwena Nakonde twamitemwa nganiye twamitemwa sana. Mwah. We love you so much. We love you so much. Twamitemwa nganinye twamitemwa nganinganinye. And we'll come back so we can talk wino wino. We'll come back so we can talk wino wino. Tukunyoka swinyanye pakuti setulandi chete ekateka walaya akunyoka swinyanye kona kote pakuti semulande ichete chete. We move forward, we don't go backwards. Tukaya kunkolele tusinyochela insizi. No one develops by going backwards. We only develop by going forward. Kusina ngaleta uya nkolelo pakunyochela kunsizi na ndikudunula alivesi lelo apakuya kunkolele pano uya nkolelo ungiza muzitu. Going backwards is retrogressive. Ukunyochela insizi achinyochezeka nsizi nye. Today, no one fights in the markets, no one fights in the bus stops. That's the way it should be. Ilelo lyo kusiokalwa mu maliketi kusiokalwa mu mastation avino chifile ukuwa. That's the freedom you fought for. Aili umaisosele nanti untungwa uno mwalwisizye. Let me remind you, we love you so much. Lekani mizuska sunaita namba 2 twamitemwa nganinye. Bushe namwishiba ati bali ali mitemwa sana. Mamanya kuno bali wamitemwa sana. Nomba imwe bushe mwali mitemwa bali. Kemwe mamutemwa bali. Tumona amaboko abatemwa bali, tumona amaboko, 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 amaboko. Zambia, Zambia yamayo yatata nasalifya nataizya taonga chomene. Thank you very much. Thank you. Thank you very much. Nasalifya nganinye pansansa nzima nasalifya kaninganinye. Thank you, thank you. God bless you. Lesa mipale mukwaye. Thank you very much. Twasalifya twasalifya amakofi kwakateka amakofi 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 amakasa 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 yoyote ili ambalume inowe capital ino Zambia wanayo wakongola waya walembulula bali fulembulule impindi yono mbazi wazi watisamalile wa Boys Brigade tutanjilirani mwakwe national anthem wa Bishop Tole from Bread of Life Church muyipekanye mwandi mutipekoneko mwalatipela kwepepo lyakwisalila then kwalagwa kusalangana wa Boys Brigade namita mkwaya.